Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, January ni 22 tlawngkai ni thum zing ahcun Khampat kiangkap jet fighter ih bom thlak ruangah inn pathum an siat. Hakha ah Pyusawṭhi pali ralthuam thawn CDF Hakha kut ah an pe aw. CC hotu Pu Zing Cung ih cakuat cu a ca le a takram ih an tuahnak a mil aw lo, tiah MTC in an rel. Ramsung thuthang khaikhawm. January ni 20 le ni 21 ni SAC zualko bawt Thailand ih Muay Thai thongawknak ah Salai John Hmuak in nehnak a co. Indonesia Java ih leimin ah mi 16 thi in mi 10 hliamhma an ngah ti thuthang pawl le a nikhatnak hrang Pu Trump ih thutluknak tum tham panga timi thuthang cahram, sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah ka lo sawm. Khampat khuakiang jet fighter ih bom a thlak ruangah inn pathum an siat. Sagaing ramṭhen Tamu District Khampat khuapi kiangkap ah January ni 20 ni ah khan kah awknak zianghman um loin SAC jet fighter in bom a thlak lala ih tualsung mipi inn pathum le motorcycle pahnih an siat tiah thei a si. Voili bom a ra thlak. Simlam nazi 5 le minit 12 ihsin a thlak thok ih tawkfang tawkfang minit malte dan ah a thlak rero. Khampat kiangkap Nan Kateih khua ih lungmeihol khur le khuapi sung vengṭhen palinak kiangah an tla. Milai siat suahmi cu a nei lo. Inn pathum le motorcycle pahnih an siat. Inn hrekkhat bom ṭek in a ngah ih diphun pop tivek an um hnuaihni, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. SAC vanzam in pek le pek ih bom a va thlak leuhleuh ruangah tualsung mipi cu sahimnak hrangah ral an tlan hrih, tiah thei a si. Mizan January ni 21 simlam nazi 5 le minit 55 khalah Khampat kiangkap ah SAC jet fighter in bom a thlak bet ih thuhla cipciar cu theih a si hrih lo. January ni 16 zan khalah Khampat khuasung le Kanan ah SAC vanzam in bom a rak thlak ih mipi ralkap pakhat le nauhak kum 3 mi an thi ih inn 20 tlun an siat. January ni 18 ni khalah Khampat kiang ih hmun ṭha asilole Sawbua Yishin ah jet fighter in bom a thlak ih mipi ralkap pathum thi in tualsungmi 10 in hriam an rak ngah dah. Hakha ah Pyusawṭhi pali ralthuam thawn CDF Hakha kut ah an pe aw. Chinram Hakha khuapi um SAC Pyituhsit asilole Pyusawṭhi mi pali cu an ralthuam thawn CDF Hakha hnenah an pe aw, tiah mizan sun January ni 21 ah khan thu an suah. Hi Pyusawṭhi pali hi SAC kut hnuai ih ṭuan an paih nawn lo ruangah January ni 8 le ni 14 ni ah CDF Hakha run pehtlai in an ra lut, tiah an rel. CDF Hakha cun lungawi tein an rak cohlang ih laksawng sumfai an hlan hnuah hmunhim lamah an kuat thu an thusuah ahcun an tarlang. Mipi ṭaang sung ih ra lut duh midang khal in run pehtlaih thei ringring, tiah CDF Hakha cun an rel. CC hotu Pu Zing Cung ih cakuat cu an ca le a takram ih an tuahnak a mil aw lo, tiah MTC in an rel. Lungrualnak ret thupi dingah Chinland Council hotu Pu Zing Cung in MDF le CDF Kanpetlet ca a rak kuatmi cu an ca le a takram ih an tuahnak a mil aw lo, tiah MTC in an rel. Chin miphun lungrualnak ret thupi ih sunsak dingah Maraland Defence Force, MDF le CDF Kanpetlet ralkap hotu pahnih hnenah Chinland Council ih an hotu Pu Zing Cung in January ni 13 ni ah khan ca a rak kuat veve hai ih MTC cun an cakuat le a takram ih an tuahnak a mil aw lo ti an rel thu Khuanutum Burmese section cun a ngan. Cuih a cakuatmi ahcun Chin Brotherhood ih Defence Committee hotu khal a address tel ih Chin Brotherhood tak cu a address lo. Chinland Council hotu Pu Zing Cung ih cakuat ahcun Chin miphun lungrualnak hrang thulai kan hawl rero lai ah duh a um lo zetmi thisen suah awknak, kah awknak ti pawl cu kap hnih in kan hrial ding caan a si. Ralthuam thawn si loin relkhawmnak in thulai kan hawl ding, tiah a ngan. Chinland Council ih an spokesperson Salai Paul khal in CC sungtel Kanpetlet Council le CB sungtel Kanpetlet Peng Council tiin an um ih mipi lu a zing. Pakhat ih kom aw dingin kan duhnak thu a si. Cuti lungrualnak kan hawl rero lai ah kah awknak, buainak, ralthuam thawi cinfel tumnak tivek rak suak lo dingah duhsan ih cakuatmi a si, tiah a rel. MDF le CDF Kanpetlet karlak ah 2024 le 2025 kum tirah buainak le kah awknak a rak suak dah. Hi thu ah MTC MDF ih sungṭuan Paul Sila cun a cakuat address dan hrimhrim ah MDF cu ziang ih siar lo ih pompit lonak si in kan hmu. MTC President le General Secretary address ih kuatmi a si lo ruangah ca khirhkir sal ṭulnak khal a um lo. A pahnihnak ah ralkap thazaang zawng ih cingfel lo dingin a ti ih, asile ziangah so Mara ram ah Chinland Council ralkap an run thlah? Ra lo hai sehla ralkap thazaang hman ṭulnak khal a um zik lo. Buainak san khal a um lo ding. An ralkap hi kokir hai sehla cu hmuah a si dingmi rori, drone le ralthuam kim ṭhepṭhep ih in ra do cun kan rak tuar cuahco men ding maw? Mah le mah kah awk kan duh lo ruangah kanmah sawn kan ṭhum aw ringring lam a si. A lak ih thih a ngah lo ruangah kan rak kilveng aw ih tui dinhmun kan thleng a si hi. Tu khalah meithal awn theih ding a um rero ko. A cakuat le a tak ram ih thil thlen dan an mil aw lo ti hi kan hmuh dan a si, tiah MTC ih General Secretary Paul Sila cun a rel. Khatiang kha tualsung thuthang an si. Ramsung thuthang khaikhawm in kan run peh ding. Shuitaungyan ah SAC ralthuam an sek nasa. SAC ralkap cun Shuitaungyan khuapi ah ralthuam an sek bet rero ih mizan sun January ni 21 ni khalah ralthuam retnak thingkuang phur mawtaw le ralkap mawtaw 20 hnak ih mal lo an ra thlen bet, tiah tualsungmi pawl in an rel. Do awknak ah mipi ralkap lam in an lonsakmi zuk an run tar ṭheumi vek thingkuang phun kha si ko. Khavek thingkuang phur mawtaw tuini ah Shuitaungyan ah an ra thleng ciamco. Tuini mawtaw thleng cu an tam nasa, tiah Chaungta ih tualsungmi pakhat cun a rel. Tui SAC ralkap mawtaw pawl hi Patein, Chaungta, Shuitaungyan zintluan an run zawh ih Shuitaungyan ihsin Tapi Hmaw, Tabawhkan, Jeihlat khua pawl tiangah pharhdar aw in ralrelnak an nei rero. Cun Shuitaungyan palik kem umnak tlangmual ah pukpi an hung renren, tiah an rel. Jeihlat khua cu tipi thuanthum kap ih um a si ih SAC ralkap pawl bu an khuar tikah kah awknak a suah phangin tualsung mipi cu raltlan an tum nain SAC lam in an kham, tiah anmah tualsungmi pawl in an rel. Arakan Army, AA, in Shuitaungyan thawi sang aw ih um Guah khuapi cu 2024 December thla ah khan an rak la zo ih Shuitaungyan ih Majisin khua cu January ni 8 ni ihsin an kap thok. Majisin ihsin SAC ralkap pawl dung an sip ih Bawmi khua ah bu an va khuar lala. Bawmi khua khal January ni 16 ni ah AA le an ṭuanpi pawl in an va kap ih do awknak a sosang zet. SAC ralkap lam cu an calcau vivo ih Bawmi khua suahsan in dung an sip bet hrih. Tu hi Shuitaungyan ihsi Cilphui ban, Tapi Hmaw, Tabawhkan, Jeihlat ih ralrelnak an timtuah rero ruangah kah awknak a thlen mai phangin tualsungmi pawl taw an sup rero ih SAC lam in le tlan an sian fawn lo tikah mangbang aihal in an um. Tufang hi cu Shuitaungyan lawng si loin Chaungta le Nguisaung tipikap tluan khalah mipi veivah hrih lo a ṭha, tiah tualsungmi pawl in ralrinnak an pe. Naungchu khuapi SAC vanzam in bom a thlak, mi pakhat thi in pahnih in hriam an ngah. Shan ram saklam Naungchu khuapi ih pengpi ukhruainak zung le sipin zung cu mizan sun January ni 21 simlam nazi 2 ah khan SAC raldo vanzam in bom a va thlak ih tualsungmi pakhat thi in pahnih in hriam an ngah, tiah TNLA cun thu an suah. Inn khat a kang ih sipin zung khal a siat, tiah thei a si. January ni 13 ni khalah Chauhme peng sungih Panpauh khua ih toll gate kiangah SAC jet fighter hin bom a rak thlak dah a si. TNLA in Naungchu khuapi cu an kut hnuai ah an ret thei zo ih a kiangte ih SAC pawl ih pukpi retnak Ṭawngkham khua ah kah awknak a sosang rero lai a si. Ayadaw ih Pyusawṭhi khua rocket 35 in an kap. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng ih Nguidwain Pyusawṭhi khua cu mipi ralkap in rocket 35 in an kap, tiah thei a si. January ni 3 ni ah khan rocket 10 in an kap ih January ni 16 ni ah rocket 25 in an kap. Siatsuahmi ziangmawzat cu a nei nain a hmun ih va hliahfiah a um thei hrih lo ruangah zianghman report an pe thei hrih lo. Minchian ih palik duty bom puah an tong ih pakhat a thi. Mandalay ramṭhen Minchian peng vengṭhen 20nak ih Downtown lamzin 10 ih duty nitin sumpai mikhon ringring palik panga cu Minchian Black Tiger, MBT, in kutdirh bom in an puah ih pakhat thi in pahnih in hriam an ngah, tiah Minchian Black Tiger cun an rel. Zin khat lam ih um palik pathum vial kan puah ngah. A khatlam ral ih palik pahnih an dinnak khalah bom kan kam cia nain civil mi an um ruangah kan puah ngam lo. Kan thin a thi thei lo. Tui dothlengnak hi mipi dothlengnak a si vekin in ṭuanpi hram uh tiah kan lo ngen duh. SAC ralkap, palik, zung hnaṭuan le an kutke pawl kom le biak khal hrial hram uh tiah Myingyan Black Tiger, MBT ih an hotu Bu Maih Khe cun a rel. Pyithusit PNA pawl ih pukpik ah ruangah nauhak kum 6 mi telin mi pathum an thi ih mi 17 an tuahmawh. Shan ram Nyaung Shwe peng Phaya Tawng khua ih raltan pawl cu Pyithusit PNA pawl in pukpi in an kap hrim ih raltlan nauhak kum 6 mi telin mi pathum an thih hleiah mi 17 in hriamhma an ngah tiah Inle Luthu Hlohsia Hmuahphuai ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. January ni 17 simlam nazi 1 le minit 20 ah khan a si ih Pyithusit PNLA pawl ih pukpi an kah hrim ruangah Nan Min I timi nauhak kum 6 mi U Khun Teng Aung le U Saing pawl cu a hmun ah an thi. Mithi le tuahmawhmi zate hin raltlan mipi rori an si. SAC ih kutke a rak ṭuantu Pyithusit PNA pawl hin hranhram ih ralkap thun dingah mino an kaih rero tlunah ralkap luhphatnak ah tiin sumpai an khon ringring tiah tualsungmi pawl in an rel. Tui caan ahcun January ni 20 le ni 21 ni SAC zualko board kan run than ding. January ni 20, Makui ramṭhen Ngaphe peng mi pathum an thi. Makui ramṭhen Seihphiu peng ah pathum an thi. Makui ramṭhen Ṭawngduainci ah pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Chawng U peng ah pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Shuibu peng ah pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah mi pakhat a pe aw. An zaten 11 an si. January ni 21 ni, Rakhine ram An peng ah mi pakua, pakhat cu nungdam ih kaih a si. Karen ram Kawhkareih peng ah mi pahnih mahten an pe aw. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah mi pakhat, an zate kom in mi 12. Leh awknak thuthang lam in kan run peh hrih ding. Thailand ih Muay Thai thong awknak ah Salai John Hmuak in nehnak a co. Thailand ih Muay Thai thong awknak ah Chin pa Salai John Hmuak in a tawngpi pa cu round khatnak ah knock out ih thong thluh in nehnak a co tiah thei a si. January ni 20 ni Thailand ram Chiang Mai khuapi ih Luai Rock Boxing Stadium ih an tuahmi Muay Thai leh awknak ah tuvekin Chin pa Salai John Hmuak in nehnak a comi a si. 2024 December ni 18 ni ah khan Thailand ram thotho ah inntek Muay Thai boxing thongthiam pakhat thawn an rak thong aw ih cuih ṭum ah Salai John Hmuak cu mark siar in a sung. Muay Thai puai nga a rak thong zo ih MMA puai khat a rak thong zo fawn. A zaten puai ruk a thongmi lakah MMA puai khat siar telin puai nga a cak a si. Kum 22 mi Salai John Hmuak hi Falam peng Falam khuapi ih suak a si ih tu hi Thailand ram ah a khuasa rero. Khuarel siatnak thuthang in kan run peh hrih ding. Indonesia Java ih leimin ah mi 16 thi in mi 10 hriamhma an ngah. Indonesia ram laili Java ih Pekalongan khua leimin asilole khuamin ah mi 16 an thi ih mi 10 in hriam an ngah, tiah khuarel siatnak lam buaipitu pawlkom le palik pawl in January ni 21 ni ah khan an than. Tuiṭum Java ih Pekalongan khua leimin hi ruah tak tuk ruangih min a si, tiah thei a si. Tu khalah ruah hi a han hrih lo ruangah runsuahnak hnaṭuantu pawl in mihlo hawlnak ah harsatnak an tong a si. Furtin te deuhthaw in Indonesia ah hin lei a min ringring ih tupi a mang vivo ruangah le dan lo vek ih thinghau le thingtol thup ih sumtuah an tam ruangah a si, tiah kiangkap kilkhawinak lam buaipitu pawl cun an rel. A nikhatnak hrang Trump ih thutluknak tum tham panga timi thuthang cahram in ka run peh hrih ding. Pu Donald J. Trump cun American President a 47nak si ding ih thutiamkam a lak hnu January ni 20 ni The White House ih Oval Office a luah nikhatnak ah Executive Order 80 kiangkap a suah cih ih cumi lakah thutluknak tum tham panga a tuah, tiah leitlun media tum tham tam zet cun an ngan. Term khat rak tling ciamciam lawk ih cuih hnu ih tling sal lo US rampi duhdawt ememtu laktlak lo Joe Biden President ti a ruahmi pa ih term sung ih hnak dohmi le helhkammi thawi khat ṭeṭe Pu Trump cun President Office a luah ih a nikhatnak rori ah tu vekin thutluknak tum tham panga telin Executive Order 80 hrawng a suah cih mai a si. campaign lai si a auhla le a helhkam cia an si ruangah a kut hnuai ih a rinsanmi pawl in a duhdan vekin ca an rak ngan cia ih a sangsang tein file khat hnu file khat hmin a sign hluahhlo ih order asilole thutluknak tumtham a suah hnguat hngo rero a si. Kan thulu vekin thutluknak tumtham a tuahmi panga lakih pakhatnak, No More Birthright Citizenship ti a si. US leiram ih naute suak pohpoh cu US rammi si cihnak tawpter. President Joe Biden san ih dan ding lai hngeṭek hrekkhat pawl cu hleuhthla hluahhlo in US ram ih ra tlawng lole hna ra ṭuantu in fa an neihmi cu US ram leilung ih suak a si ruangah US rammi sinak pek cih ding timi birthright citizenship dan cu ṭhiatbal dingin President in a thutluknak tumtham panga a tuahmi lakih poimawh zet pakhat ah ruat in a hmin a sign a si. Tuih a ṭhiatbalmi dan cekci hi US ram ih hlawh aw ih hna va ṭuan men rammi si loin US leilung parah fa a hring asile cuih a fa cu US rammi a si ding timi dan kha a si a duh lomi cu. Cun USRAP timi refugee ih anmai hnen va pantu rak cohlannak dan cu colhter hrih dingin a hmin a sign fawn. A pahnihnak, Withdrawal from Paris Agreement. Leitlun ih kiangkap kilkhawinak lam ih lungkim tlannak an neihmi ihsin a suak a si. Paris Agreement timi cu 2015 ih an rak sign khawm a si ruangah a hmin ah 2015 Paris Agreement ti a si. Agreement a si vekin protocol fangfang a si ih law ngaingai cu a si lo. Asinain an hmin an sign laklawh tikah an awk kai aw aw ih cuih an sign cihmi thu pawl cu an thlun ṭul a si. Cuih thu an thlun ding asile leitlun kiangkap kilkhawinak asilole leitlun a sa vivomi ṭhumdaihnak ding dan lam an rel khawm ih an lungkim tlangmi a si ruangah USA ram hin Arctic hmunram, Arctic ti cu leitlun ih a tlunlam deng vur umnak hmun pawl khi, khi hmunram pawl le US ih tipikap tluan hmuahhmuah ih an gas le oil pawl khi laih theih lo a si. A hleice in Alaska hmun khi zinan khurpi a si ih an khek hlenhlimi, an sum uimi a si. Laih an duh tuk asinain tuah hin an lungkim tlangnak hmin sign cun a awk kai ruangah an lai thei lo. Pu Donald Trump cun cuih an lungkim tlannak ihsi a suah vulvo thu a phuang ih a laitum a si hmel. Thutluknak picang pathumnak, US no more in WHO an ti. WHO ah US a tel nawn lo ding, a suak ding member ihsin. WHO cu kan thei ding ih World Health Organization, leitlun harhdamnak lam pawlkompi si, leitlun pumpi ta ramtin si aw khawm in harhdamnak lam bawmtu, ṭuantu an si. WHO hin in bawm nasa zet, ral kan tlan khalah, 2015 tilian kan ton khalah, siatnak dang ton khalah sisehla cun, nauhak kakuaisi thu khalah, vitamin le nutrition an ti, ei in bawmnak don ti vek thu khalah WHO hi an poimawh ngaingai si. Cuih pawlkompi si cun a suak vulvo ding si. Leitlun ram harsa tete pawl ih ummi bawmnak ding hrangah kut rak hlaw thei zetmi, rak thawhhlawk thei zetmi US rori WHO pawlkompi si a vun suah ding hi cun fund a malsut si ding ti hi zozo khal ih theih a si ih thla cu a ṭem pan te maw? Asinain Pu Trump ih thlir mual lam in vun zohsak ve sehla, hi WHO ah hin ram 200 zikte kan um ih, ziangah a ram tum sawn a simi China ti vek tla hin zulvo an thawh mal thei tuk. Khuairan thawh lamah a fair lo a ti. Cun WHO ihsi a suahnak dang pakhat le cu WHO sungtel member ram pawl hin a hrekkhat hin politics in kan ih hitin game vekin in lehpi ti, in nehnen ih in influence ih maw, in hluanmu ih, curuangah himi ihsin kan talsuaknak ding a si a ti a duh lo. Cun 2019 kum ah tla khan COVID-19 kha China ihsin a ra suak ih a mai kawh dan takin China virus a ti kha maw? Cumi tikah WHO ah khatluk paisa kan thawh tam ih si le kha ṭha tein kan vun tawlrel ding a ti tikah US duhdan in a feh thei leh cuang si lo ih a thawh mal deuh pawl le ziangmaw pawl kha thu nei nei ah an ṭang leh si. Khaisin a rak suak lawk a si. Sinain Joe Biden khan a rak luhpit lala ih tu hi Pu Trump in a rung lal le ah hin a suahpit leh ngat a si. Make America Great Again ti pa, America duhdawt pa, asilole Enoch lai dan takah mi len hnakin mai len a ṭha ti thei fiang var pawh tu pai hrangah cun China vek khin an thawh dah lo timi a vun thiknak khal kha a mawh lonak a um. Raltlan tla hi an let khan dah lo cu maw, China ti vek, communist ram pawl ti vekin. Tuih ṭhatsuah pawl ram pawl lawnglawng hin leitlun phurrit hi an liangah an pu hleice ih, tuah tla hin Europe ram tampi hin an liang hi a zawng zet si, leitlun phurrit hi an phur nasa ih. US khal cuvek thotho, scholarship thuhla tivek khalah, refugee thu khalah, bomnak thu khalah, a pe suak lam hlir a si, a phur hi a rit tuk, a liang a zawng ve tuk thlang ih. Cun leitlun ih Muslim ram tampi khan kum reipi an rak bor khawmmi a si thawn, ramkhel thu le sumtuahnak thu lamah le a tawngpi China in a lan zut zo vekin a lang fawn si. Pu Donald Trump ih ruahdan dingah cun, mai bawngbi poih hman sawm thei hnai lo ih kiangkap ih mi bawngbi poih le mi hnapdop vung hnul reronak lem a ti si ding ih a suak vulvo ih, WHO ah hin member ram 193 kan um ih, cumi ah US hi zulvo thawh tam thei bik a si, a sangtu ah Europe ih German khi a si ih, kan mang lai maw Brexit timi kha 2020 February ni 1 ni ah European Union, EU ihsin British kha a suak thut thi ih Brexit, British kha exit a suak maw tinak si. Brexit timi a lar zet kha leitlun ih sui man pawl, dollar man le sumdawnnak pawl phut duk tin a cang khami ni ah khan. Ziang ruangah British kha a rak suak? Pa bik ih an rak ngaimi leitlun ralpi pakhatnak, pahnihnak san lai sin. Cutikah Europe ih pa bik ih an ruahmi khan a suahsan a si. A san an relmi cu hi raltlan khuairan tivek, leitlun phurrit khuairan lawnglawng ah hin kan buaipi ti, kanmah kan England a tlusia cuahco, a tlasia cuahco. Homeless, umnak ding nei lo tla kan um, zirnak khalah mi ram tla kan ben kual rero, scholarship tla kan feh rero thlang. Curuangah ka ram hi ka duhdawt cu ve, keimah ih hmakhua ka vun hai lawk ding a ti. A suahsan hai ih British khan an riahsia in leitlun santhuan thu khalah a hmin hi Brexit, Brexit ti hin run sal ringring ih leitlunpi a cangter dut dih. Cubangin tuah hin WHO ihsin Pu Donald Trump hin America pi cu suahpi ding cu si phot ih, humanitarian lam mit ih zohtu kan ti ke cu, mai milaipi lainat bomnak tlawmngaihnak lam mit ih zohtu hrangah cun, a thinlung a va te ve, leitlun pa bik kan rak ti hi ziang, pa a va rak tling lo ve ti hmu duhtu hrang khalah hmuh ding a theih. An rampi tlusia zik cuahco ih a ngaimi tung ding awknak dingah midang va buaipi caan a um lo ti ruattu hrang khalah a dik. A bawm kha mawh hlah, a han kha mawh hlah ti vek hrawng a si. A palinak ah TikTok an ban mi a delay sak. Delay ti cu a dirh sau sak a caan kha lo le a ti khawtlai sak tinak si. Tihni hmasa te mei January ni 19 ni ah khan TikTok cu an rak ban thu US thuṭhennak zung sang ihsin an rak phuang ih President Joe Biden kan ti ke cu, former president ti cu thlang maw si ngai? Former President Joe Biden san ah an rak phuang ih tu a ni san ah hin a si lo bik ni 75 tal cu ka lo dirh sau sak. TikTok hi kan ram ihsin kan ban ci lo ding, kan phiat ci lo ding, kan hnong ci lo ding ih, asinain cuih ni 75 hnuah a thu kan rel sal ding a ti. Phiat lo lanta cu a si hmel lo. In zorh ding maw, maw kan khar ding ha, an khar sak kha si. Cutin an hro deuh bang. Cumi kan ti fel hnu lawngah thutluknak kan tuah ding a ti. Ziang le khaw le tuah hin ni 75 cu dirh sau sak si kha. Aw, hi thutak hi American President thutiamkam laknak timi video tuah khan ka rel sual ih, ka mitsir ten note ti ka vun zohmi kha ka zoh sual ruangah si. Ni 90 ka ti, ka ti sual. 19 le 90 te kha ka rawi thluh ih, ni 75 an rak ti sawn. Cun ni 90 ti rak ngan tla khan um dam aw ka ti, ka theih sual lo le ka thluak hi ṭha lo zet ih, mak ka ti cu TikTok tivek, Twitter tivek rori an vun buaipi hi. Sinain a rak mak lo, leitlun pumpi platform tumpi an rak si hi. A hlan ih ka rak ruah dan tla cun TikTok tivek tla cu nunau ler deuh lo le hot deuh ih an tawhngilnak app tin ka rak ruat men ih a rak si lamlam lo hi. Leitlunpi buaipimi thil ah rung cang aw. Thutluknak tumtham a tuahmi lakih a panganak si lo le netabik, US ram hin nunau mipa hi sex pahnih vial hi a pompit ding a si timi a phuanmi hi si. Nunau mipa tlunah ziang so um thei ke? Um e, LGBT an ti phun lila in um. Nunau kha si hmun lo, mipa khal si hmun lo, a karlak ih laklawh bel, mipe hrawng si kei. Khavek pawl kha kan pompit nawn lo ding, mipa si le si vulvo, nunau si le si vulvo, hi pahnih lo cu neih bang aw, nei awk ti vek. Transgender an ti, mipa kha nunau ih tuah awk, nunau kha mipa ih tuah awk. Cumi kha an hmatpung ṭin ti vek khalah Kawlram sisehla mawng ti rori kha mah ti thleng ṭul. Mipa rori kha nunau an cang ngaingai. Cutin hmatpung ṭin pawl ID card khalah um thluh ṭul, tlawng apnak khalah. Khavek kha pom a si nawn lo ding, mipa si le mipa, nunau si le nunau, cumi pahnih vial a pom ding ti kha a rel duhnak san si. Ziangti tiang cia in an daan sungah, bylaw sungah an ngan lut in an hmang ding timi cu a fiang hrih cuang lo. Mi hrekkhat in Pu Donald Trump an vuivai lo le an soiselnak cu billionaire pawl ih thu thu in a um tuk, an mawng tuk, a hnarhri duhduh in an ti kawi an ti. Amah khal le sum tuahmi si maw ni hi? Hlawk hlepnak si lo lem ih caan heu le thil heu khau rero kha paih lo pawl an si. Businessman mizia hrimhrim cu a result khin an tah ringring, output kan ti ke cu. A result, a output ziang vek kha a hlawk kem ti, a hlawk lo ding cun tuah lo mai kha si mai ani cu. Amah kha businessman a rak si ve tikah businessman pawl thawn an hmuh dan a rak bangawknak tam tla si thei. Cun ziangmaw cin ah an rak nehnen ih an rak hliahkhuh tla si ve thei. Tahṭhimnak vun rel sehla a duhdawt zetmi, an duhdawt awk zetmi leitlun ih milian bik Elon Musk hin a fapa phirte pahnih lakih pakhat tu kha nunau ah tuah aw daih si cu kum 21 mi maw, a hmin cu Vivian Jenna Wilson ti si. Fa pasarih a nei, cumi lakih sawm pakhat kha mipa rori kha rel mawi lo, a serh pawl kha an hlon thluh ih nunau serh an bun ih cuti Vivian Wilson ih umdan khan a pa a zun khau tuk Elon Musk hi. Ngaingai ah Donald Trump ih dungthlun hnuaphno dingin hlawknak tivek a emnak ding san a um lo, a lian tuk zo. Asinain an mamawh ṭheu cu milian pawl hin dan le dun kenkawh theinak thuneihnak kha an ṭulsam ṭheu. Cumi cu politics khawvel ah hin a rak um bawk si ih, curuangah kawp aw lo thei an rak si ṭheu lo. Tu ih mipa lo le nunau pahnih vulvo timi dan a vung feh lan ding ruangah hin Elon Musk in a fanu hi nunau ah lo le a sinak pom sal thei dingin Pathian sersiam dan vek tein um sal thei seh ti hi a duh tuk hmang ding nain a fapa kan ti kei cu anmah cun nunau ti aw ih a fanu an ti caah tla Vivian Jenna Wilson cun USA ram ka suahsan ding a ti. Kum 18 lan zo si tikah a pa'n kham thei lo. A pa khan kum 18 lan zo a si ruangah a serh a thleng ding khan a kham thei lo zo ih tu dan zawng in hinah a khan ihsin si lo le tawkkhawk in a rak bawh nain a fapa cu a pet suak tum thotho. Twitter rori ah hman a pa ih canganmi screenshot in a post rero kha. A pa Elon Musk in siseh, a nu Justin Musk khal in thu an va nei thei nawn lo. Zalennak milai covo a tum tuknak ram ahcun kum 18 an lan cun ka fa a si si ti ringawt kha a thei lo cu. Aw, kan thuthang cahram cu hitin kan duh tawk hrih ding. Sum thleng ret le sui man kan run than ding. Sui man in ka than hmai ding. Mizan tiang ih sui man, ramsung sui man, ting 65 le thawng 80 in an zuar ih, ting 61 le thawng 90 in an lei. Leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 2723 le ṭatamah 4 a si. Sum thleng ret, US dollar 4540, 4640, euro 4685, 4810, Singapore dollar 3280, 3380, Thai baht 132 le pia 45, 136 le 0.5, Japan yen fang 29 le pia 11, fang 29 le pia 90, Malaysia ringgit 1000 le fang 9, 1037, China yuan 620, 637, South Korea won fang 3 le pia 14, fang 3 le pia 22, British sterling pound 5545, 5695, Australia dollar 2820, 2895, Canada dollar 3130, 3215, India rupees fang 52 le pia 22, fang 53 le pia 64. Khang kha Myanmar ram pumhuap ih sum thleng ret cu an si hai ih, hmun hrekkhat ahcun puaisa pawl in mai hlawk duh ruangah a ret an rak ti cang tla si thei. E, na rak thei dah ngelcel maw? Leitlun ih do awk rei lo bik hi Anglo-Zanzibar War an ti ih, England le Zanzibar pawl an rak do awk si, minute 38 lawng a rak rei. Tu tiang ih leitlun san thuanthu ah ral do awk laklak ih rei lo bik a si. An do aw lo maw tile, do aw e an tuah maw nasa, sinain minute 38 sung lawng. 1896 kum August ni 27 ni ah khan si an rak do awk cu. Sultanate of Zanzibar ram hi an lang cu lo ve nasa ih kan rak thei dah ngut ke maw cu, kei tla ka rak thei dah tuk lo. Africa khuamual ih a lailak ihsi hnuai lam deuh vorhlam kap tipi kap tluan ih tikulh ram te takte an si. Aw, tuizing kan thupuan ding cu hi zat in kan cemter hrih mai ding. A cem tiang thinsau tein ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Zanlam le thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam pei. Nan zatein sun ṭha, mang ṭha uh law.